ngokululama futhi uThixo ubiza abantu abalulamileyo. Amen. Bheka phambili kamntana kanjani baba. Amen. Uyagibisela lo baba. Amen. Apa usibani lodadewethu. Mina ngifuna ukuthi phambili akukho nto ningayazi njengobantu lapha. Nethemba lokuba noko nibekwa ngamaqhawe. Sekudala nitsanile. Loo nto ke aninayicelwa kakhulu. Yaye nezinto enizawudibana nazo ezinye senike nadibana nazo ezinye ke zeze. Njengoko sikhitshwa umntu esithi umuntu ayinkokheli ufana nomntwana omncinci. Umntwana omncinci imoya ebudala iya kuye yonke. So nimimoya ke emdala izawuza kuni yonke. Nakanimele. Amen. Yazi into yokuba nina niliqhadi nibekile uba nibe ziinkokheli. Abantu abaninzi bajonge yazi loo nto. Udadewethu nawe Sibari niyayazi ukuba ezi zinto ndizithethayo ndithetha ngamava. Inkokheli yabantu bonke balapha eSouth Africa. Izinto ezinye bendisithi ngondiyibonayo uba yile izandiphethe esibunzini ngokukhulu ndiye ndizibone ndiphumela ngapha. So funeka nibe njalo. Funeka nijonge phambili esikhathini ningajongi emva. Ngoba ke najonge emva waphunguza into izawukhukula. Iyakubona ngokuligwaba. Ningabi ngomagwala. Ingalenza amagwala. Ingabi ngamagwala. Phaya ekhaya. Le ntombi iziva kwam. Ndayishiyekileyo. Umamqwathi wasizalayo nale ntombi. Wayethetha oko into kubantwana bam. Ngingalahlani ndithetha ukuthi ke nawe usijobe. Umamqwathi ma. Hayi. Kwengoku ndifuna ukuthi ke kufuneka azi into yokuba uzalwa ngabantu abamkhulisa nothi ngale ndlela sikhule ngayo. Sasikhula ngoswazi. Umuntu xa engamameli bevalelwa. Uzawuphuma ngomso eyoyika ibeni. Andinawo thuba xa ndibona uhleli kule ndawo. Ndiyayazi wakhuliswa ngabantu abenza ipolitiki. Abaziinkokheli. Kulaa mzi wakuthi kwazalwa iinkokheli. Amen. Le nto ibangela uba kube yinkokheli bantu bakuthi ngenye ixesha umntu angathi wenza ngamayeza okanye
awenze into abantu bajonga apha kuwe, bajonga iinyawo zakho kule ndawo uhamba kuyo ukuba xa uhambile. Ziyabonakala neenyawo zakho xa uhambile uba ndihambile apha, yaye omnye umntu uyarhalela unyathelo. Xa ungumntu ongenjalongo akukho mntu unomdla wokulandela into njalo. Amen. So bantu bakuthi kufuneka niyazi kakuhle wonke umntu sidalwe sonke safana, kodwa ke ukwenza kufana. Ukwenza kufana bantu. Yile nto ke siyikhuthaza namhlanje ukuba umntu funeka angenzi njengabanye abantu. Bakhona abantu nomama bakhona abatshoyo athi njengoba ndilapha kulo mzimba ayithethwa noba yintoni apha kum, atsho nokokubani futhi athi apha kum akutshiwo kum. Yabona xa ungumntu onjalo ngumama, abantu abakujonga kakuhle, akuva kakuhle.